esta suspensión vaya que no da para más. ¡No te muevas! Parece que estés andando entre nubes. Si me desmayo se camé, ¿eh? ¿Qué te parece? Champán por la mañana. ¿Se le ha dado bien la noche? Sí. Hay que mirar muy bien hacia dónde... Mierda, no era por aquí. Maraba... Ah, no speak Turkish. ¿Inglesi? Dice que son peligrosos y por eso van armados. El problema es en 10 minutos no saber dónde coño estás acampando. ¿Ves que hay una pendiente? Que sí, lo acabo de ver. Era un barranco casi. ¡Dios! Vamos. Sí, sí. Ah, se me ha metido algo en el ojo. Ah, no veo por el ojo izquierdo. Ay, ¿Ves que es una buena pendiente? ay, Dios, sí, Dios, Dios, Dios. Mierda, no he quitado la ABS. Vale, esa era la parte menos mala. Ahora viene la mala. No te muevas. Quedan 2 tramitos más y venimos. Me va derrapando la rueda de atrás, que voy fundiendo frenos. Vale. Bueno, esto ya bien, ¿no? No, ahora viene el trocito. Vale, si has pasado lo otro ya puedes con esto, yo confío en ti. Voy fundiendo frenos, chaval. Ay, ay. Oh, mamá. Yes. Esta sí que chana. Joder, chaval. ¿Ves como si podías? Me iba fundiendo los frenos, ¿eh? ¿Sabes lo que pasa? Que luego estas pendientes en cámara no se ven. Luego yo editaba esto y parecía que había cuesta, normal. Yo doy fe de que es vertical. ¿Has visto ese trozo? Yo iba enganchada, ¿sabes cuando ves una peli de miedo y estás en tensión y todo el cuerpo luego? Pues así estoy. ¿No lo hueles? Sí. Hemos quemado los frenos como pocas veces en mi vida. Huele a freno quemado. Huele mucho. Que iba apretando los dos a tope. Y no se lanzaba la moto. Aquí me encontré un señor con escopeta, un cazador. My name is Nico. Nico. Your name? Aziz. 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 Nice to meet you, Aziz. Tiene una escopetilla. Yağmurlar. Demir ya böyle demir köprü var. Yeah. Demir köprü var böyle şeyin üzerinde. Ok. Yok. Creo que este era el punto más difícil. Luego por aquí se ponía un poco trambólico también, ¿eh? Yo ya, viendo cómo conduces, confío en ti. Lo que aún no sabía es que lo más difícil estaba por llegar. Vale, ya me voy acordando que esto era un riachuelo, que bajé yo por aquí y bajar es más fácil que subir. Por los pelos, chaval. No hay errores. Yendo solo a veces la moto de repente dice, venga, que te salvo yo. Se come ya el bache y te permite algún error. Con dos ya sí que sí, no hay errores. Ahora mismo esta suspensión vaya que no da para más. ¡No te muevas! Joder, tú, ¿cómo está esto? Claro, cuesta abajo no lo recordaba yo tan así. Esto lo recordaba como divertido, fíjate. Joder, con barro ahora, lo que nos faltaba. Joder, joder. Ya, no está fácil hoy, ¿eh? Y me tenía que haber metido por esa. Ah, se me sube el culo, se me sube el culo. Se me monta la cadera de llevar las botas así. ¡Ah! ¡Ah! Arañas, me cuelgan de la visera. Joder, ¿cómo está esto, tú? No me acuerdo si era mucho peor, esto no lo recordaba tan mal. Agárrate a mí con los pies, porfa. No veo. Ay, vale, venimos. Malamente, pero venimos. Vaya gañanada esta Ítaca con 2 hasta arriba de equipaje y por las montañas más profundas. Joder, qué moto. La rueda delante flota. No llega a levantarse del suelo todo el rato, pero llega a flotar. Entonces no tengo dirección. Hola, tiene un tramito, ¿no? Ya, ese no me acordaba. Está guapísimo. Cuesta abajo es otro rollo. No te muevas, porfa. Joder. Hay que mirar muy bien hacia dónde... Mierda, no era por aquí. Oh, sí. Qué suerte, la suerte de los tontos. Por allí se ponía peor y no lo he visto venir. A ver. No queremos acabar dentro de ninguna rodera de estas. Ir detrás es muy difícil porque solamente tiene 2 hierros para agarrarse. Entonces es normal que se vaya para todos los lados. Ese tramo era subida de montaña. Y esto de aquí me suena que ya estaba un poco mejor. Que yo cuando lo pasé tenía barro, iba un poco vendido por aquí, pero si no hubiera barro creo que estaba bastante planito este cachito. Me encanta. Vamos en el límite para caernos todo el rato, ¿eh? No sé, pero qué salvaje queda, ¿no? En el último segundo. Increíble, lo estoy pasando muy bien. ¿Qué te parece? Dios, qué pasada. Yo no sé cómo se vive de conductor, pero de paquete es. No, es extremo eso. Va en el límite. Wow. O sea, 1 milímetro más difícil y ya no pasamos, ¿eh? O sea, esta moto ya no da más. ¿No te alucina que esta moto con el equipaje de 2 personas a lo bestia encima soy capaz de pasar por esos sitios? Es un poco increíble. No, pero es que he pegado de cada salvada que yo he dicho, vale, nos vamos al suelo. Y yo estaba así, y tú no te muevas, y yo, pero es que no me estoy moviendo. Wow. Está la pobre ya que cruje, ¿eh? So let's start again.
but money next time I'll have you and you'll have me and we can go wherever we want to. Maraba, no speak Turkish. Anglesi? Do you speak English? Yeah, English is some, okay. Small. Bir dakika bekle. Araç gelecek. Ah, Geçsin. O geçsin sen devam edersin. okay. España. İspanya. Yeah. Rota nereye? Today to Pamukkale. Pamukkale. Yeah. Makine geçtikten sonra devam. Continuar después que pase. Okay. My name is Nico. Niko. You? Selçuk. Selçuk. Evet. Nice to meet you. Neyse. Nice to meet you. Abdullah. Abdullah. Nice to meet you. Ah, que si puede hacer una foto con nosotros. ¿Esa es la máquina en cuestión? Sí. Hay osos y lobos, ¿eh? Sí, qué guay, yo quiero ver uno. Dice que son peligrosos y por eso van armados. A mí me ha asustado el perro. Venía muy rápido, ¿eh? Thank you very much. Nice to meet you. Me too. I will try here. The battery, ñiqui ñiqui. Ñiqui, ñiqui. A ver, ayúdame. ¿Te empujo? Sí, no battery. Adiós. Digo que se va. Iba con pistola, ¿eh? Y el otro señor que conocí, que te dije, iba con escopeta. Le he preguntado si eran peligrosos y me ha dicho que sí. Nunca he visto un oso. Yo tampoco. Y un lobo tampoco. Mira bien a ver si encontramos. Si no me equivoco, vine por aquí y había una estación de esquí que les pasé un poco putas por las placas de hielo, pero sin placas de hielo me imagino que estará bastante fácil. Mira, campamentos. Creo que no está siendo muy buena idea, ¿eh? O sea, voy a 1 por hora. A 0 marca el marcador que voy. Me cago en la leche. No me he enfrentado yo nunca a algo así. ¡Hola, hola, hola, hola! ¿Qué ha sido eso? Había una placa de hielo. ¿No puedes ir tú solita a preguntar el precio con lo mayor que te estás haciendo? Que no, que me miran raro y yo los miro raro y no nos entendemos. Si el otro día me dijiste lenguaje de signos universal, no me hace falta aprender inglés. ¿Cómo es comida en signos? Pues venga, tú puedes. Te cuento lo que hemos comido hoy. Cuenta. El primero, patatas turcas. De segundo, chai. De tercero, menemek, que es como huevo revuelto con tomatito y verdurita. Buenísimo. Muy sano. No tanto, pero está bueno. De cuarto, pan turco. De quinto, unos huevos revueltos que no me han dejado ni probar. Y de sexto, un bocadillo de sujuk, de una especie de salchicha, como la de los camellos, pero sin camellos. Eso es todo. ¿Qué te parece Ítaca? ¿Cómo se desenvuelve por los caminos del infierno por el que nos hemos metido hoy? Va muy bien. ¿Crees que está pensada para esto? Para llevar un equipo audiovisual con tienda de campaña, cocina, gasolina, agua, maletas de 2 personas, más tú, más yo, por esos caminos. ¿Crees que cuando la hicieron pensaron que iba a aguantar estas cosas? No. Por ahí viene, ¿eh? No sé lo que durará, pero de momento viene. Riquísimo y bastante bien de precio. Nos ha servido una niña de 10 o 12 años con unos modales y unas maneras excelentes, unas vistas muy bonitas y nos vamos a acampar. Hemos comido mazo, 2 o 3 platos, con pan y con mano de obra infantil. ¿Crees que se nos hará de noche hoy también? Tiene mucha pinta. Bueno, pues está cayendo la noche y estamos buscando un sitio para acampar. Y si yo mal no recuerdo, había aquí un laguito donde para cambiar las hélices del dron o algo así, que tenía pinta para acampar espléndido. Espera, hola, ¿qué ha pasado? ¿Lo has visto? ¿Qué? Un bicho que ha pasado volado. No era un conejo porque el conejo no es tan ágil, era tipo gato montés, rapidísimo y agilísimo. ¿Notas el agua? La humedad. Vamos a ver si era por aquí o estoy yo confundido y nos toca poner la tienda en cualquier lado. Quedan 15 minutos de luz, vamos, el sol ya se ha puesto, esto ya son los minutos de regalo, la prórroga que nos da el árbitro.
El problema es en 10 minutos no saber dónde coño estás acampando. Quedan 5 minutos de luz y lo bueno es que ahora todavía se ve para ver dónde queremos poner la tienda. A ver, ustedes ven Yashikir. Lo que aquí no me gusta es que estamos muy expuestos. ¿Sabes lo que te quiero decir? Sí. Aquí se nos ve desde cualquier lado. No me gusta que me vean. Nunca sabes quién es o a quién conoce. Vale, pues ¿dónde quieres ir? Quedan 3 minutos de luz para elegir. Esa casa es que no sé quién es. Acampar, por lo general, es bastante seguro. Pero hay que ser inteligente. Siempre me gusta acampar en lugares donde no se me vea con facilidad. Esto ya me gusta más. Aquí estamos bien escondiditos. Y unos días más adelante veremos el peligro muy de cerca. ¿Qué te parece este sitio? Me gusta mucho, ¿La luna? aún más. ¿Te gusta inflar colchonetas? ¿Te gusta cómo suena inflar colchonetas? Bueno, pues nos vamos de aquí, sitio muy bonito y nuestra carretera está allí. Si somos capaces de cruzar eso, está ahí el camino directamente. Me recuerda un poco a África, estos paisajes lo que le faltan son los elefantes, las hienas y los leones. A ver, parece que sí. Ole, bueno, de momento sí. Claro, ayer podíamos haber entrado por aquí, pero bueno, era de noche, no se veía. Ole, estamos en pista, comienza un nuevo día. Hoy seguimos por la Trans-European Trail. Queremos ir a Pamukkale, que es un sitio así un poquito especial. Esto es una central hidroeléctrica. Viene el agua de por aquí, de estos tubos, me imagino, arribita de la montaña. No tengo ni idea, me lo estoy inventando, pero debe hacer rotar la turbina y esto parece que es un electroimán y genera electricidad. En mi cabeza funciona así. Qué guapo este cañón. Está como lleno de cuevecitas y no creo que viva nadie, pero no me sorprendería nada que en su momento hayan vivido. Tienen un montón de chalets adosados ahí pegados unos con otros. Que este sidecar va un poco sufrido, ¿eh? Ha hecho un menú blanco, somos todos tiempos, que el hijo les ha salido pequeño y la madre también, y van un poquillo justis. Limon, elma, İtalyan karameli orman meyveli, çilek, üzümlü, ballı badem, karadut, karamel, ejder meyvesi. Okay, one of this blue. İtalyan karameli. Italian Külatta, kaşıkla mı? Yeah. Külatta. To my favorite tree, well, I'm offering a steady hand. I could be Paramos en una cascada que estaba muy guapa. ¿Te gustó la cascada? Me gustó mucho, como Avatar. Tenía calor. Nada. Está muy fría. Dale una. one day at a time. We'll leave our troubles behind. Tiene helada, chaval. Take care of me along the Ok, you're welcome. Gule, gule. Ule, ule. Bye, bye. No tenemos gasolina. Están en reserva los 2 depósitos. ¿Y queda en la botellita? Sí, pero no nos lleva muy lejos eso. De allí fuimos a Pamukkale. Ponce quería ir a Pamukkale y fuimos para allá. The second. Ok, teşekkürler. Thank you very much. Esta personajilla no la he grabado porque me sabía mal grabarle la cara, pero hace vuelos aquí en tándem de parapente y tenía unas cicatrices en la cara que tuvo un accidente en coche por lo visto y se la comieron. A ver, ha dicho la primera, no, la segunda. Maraba. We would like to know how much is for camping for one night. Just tent. Yeah, we have our own tent. And 250. Even if we sleep in the same tent, eh? Yeah. Okay. Okay, we will think 1 minute and we will let you know. Teşekkürler. A ver, tiene piscina y tiene cosas, pero sí, no es barato. Estamos por allí, ¿no?
Hemos hecho un montón de acampadas. Estamos viajando low budget, como nos gusta. ¿Detrás de qué? Esa montañita. Aquí, no nos ven, está para la montaña. Aquí. Dos veces en el suelo estábamos. A ver, que esto no ha acabado. No me puedo levantar encima porque va con unos kebabs en una mano y con una sandía en otra. ¡Más bien! Casi nos caemos. Se hubiera roto la sandía. Creo que me llego a caer y levanto las manos para que no se rompa la sandía y el kebab. Te hubieras roto tú, ¿eh? Ya lo sé, pero tengo tanta hambre que me daría igual. Hay que salvarlo, primordial. Mira, ¿alguna vez has visto Sol del Desierto? Y con la calima. Me gusta mucho, es de mis puestas de sol favoritas. Time will leave our troubles behind. Glasses? I don't think No problem. That glass. any glass, eh? I think we have one glass here. Only one glass. Yeah, we Why travel. not? We travel very light. We don't have space. Bro. Thank you very much, my friend. Bon appétit. Thank you. Yes, bro. Enjoy. Bye bye. I like Have your a vibes. good day. Bye bye. Gule gule. For you champagne party. Come here. ¿Qué te parece? ¿Crees que Champán este por la mañana. ¿Se le ha dado bien la noche? Sí. Qué gusto de gente, tío. Despertarte a las 6 de la mañana. Con un champán. Un champán posado. Guay, yo creo que me emborracharía con esto, ¿eh? Está buenísimo. No tiene alcohol, le he dicho. Ah, vale. Es que está muy bueno. One, two, three, and then. Yes. Wait. Another. Just one more. Okay. Hadi bakalım. 1, 1, 2, 3. Yes. And then 1, 2, 3. Yes. Bravo. Thank you. ¿Qué te parece? No he volado, pero se ha ayudado a echarlo. ¿Tienes ganas de bañarte en Pamukkale? Muchísimas, de lo que más. Desde que empecé este viaje tenía Pamukkale en mi mente. Bañarme con un par de turistas que seguramente haya. ¿Cuántos crees que hay? ¿Cientos o miles? Yo creo que cientos. En fin, de a lo mejor miles. Puedes escalar. Ellos están escalando. Parece que estés andando entre nubes. Te han hecho la bronca, ¿eh? Después fuimos a la piscina de Cleopatra, Que valía dinero entrar a bañarse. que valía 10 euros cada uno por darte un baño allí rodeado de gente, y lo miramos desde fuera. Goals. Everybody want wife. Everybody want someone they can call on and hold them at night. Yeah. Everybody want babe, but they don't all come to the light. Yeah. They don't know what it's like. Yeah. All they want are the likes. Yeah, yeah, yeah. We've been given one life to call our own. Will we ever stop chasing after goals? We've been given one life to call our own. Will we ever stop chasing after goals? I say goals. Everybody on Te huele un poco
hard to be cold. One sight to behold, cause they ain't watching out for their souls. Right hand thumbing down to their phones. My black queen's trying to get flown. The man will die to get known, but they don't see what's up in their heart. Una ciudad de descanso, pero también una ciudad sagrada. De allí su nombre, Hierápolis. Cuando uno recorre Hierápolis, está frente a arquitectura romana de más de 2000 años. Hay un bellísimo conjunto de tumbas. Una de las maravillas que encontramos en Hierápolis es, por supuesto, su teatro. Bocadillo de almóndigas. ¿Qué te parece? Pero el mío no es de almóndigas. Aquí es de vaca, de ternera. ¿Te gustó? Sí, pero había mucha gente. Ahí sí que había mucha gente. Pero ya que estás ahí hay que verlo, ¿no? Yo pasaría a visitar. All these likes and colors I throw me, they won't know this money I owe. LV dropping, selfies popping, they can't see or tell me nothing. If only we would know me, that we would start with goals, but I say goals. Still they sell and we buy, we don't care if it's live. Pues ayer reservamos habitación para editar el episodio que ya se está editando. Estamos separadas. Por lo visto, mirando las reviews nos pedían certificado de matrimonio, pero no la vieron a ella, nos hicimos un poco los tontos y aquí hemos dormido. Estamos ya para irnos, aquí tenemos a la señora y vimos como una bañera gigante que no sabíamos lo que era. El color no es el más bonito del mundo, pero son aguas termales que queman de la hostia. Nos dijo el tipo que tiene 200 y pico sales y la de Pamukkale me dijo que tenían solamente 90, así que son aguas muy especiales y la gente viene aquí a tratarse enfermedades. Y te lo dice en turco que para tus tratamientos hagas no sé qué, no sé cuántos. ¿Qué te parecen las aguas termales? Están muy calientes, a mí no me gustan. El color no es bonito porque te dejan suave, suave. Así que nos echan ya en 15 minutos, me voy a dar un último baño termal para curarme mis cosas y nos vamos. Sube, salchipapa. Nos despedimos del amigo, que es muy majo. Goodbye. ¿Qué te parece? La pizza. Pizza. Se llama pide aquí, pero es una pizza de toda la vida, con un panini. Es un pani pizza. Una mezcla híbrida. ¿Y lo tuyo? Es carne picada con queso. ¿Te gusta la lechuga? ¿El tomate? ¿La berenjena? No. ¿El pimiento? No. ¿La zanahoria? No. ¿La alcachofa? No. ¿La acelga? No. ¿El espárrago? No. ¿La espinaca? No. Entonces, ¿qué comes? Carne, pasta. ¿Dónde te llegan las vitaminas de los Monster? Sí. ¿Qué te parece? Tú solo querías un helado, ¿eh? Sí. El de ayer no me lo hizo. Bueno, pues nos vamos. Ayer paramos en este pueblo, cerquita de Pamukkale, con la suerte de que es un pueblo al que le riegan las aguas termales. Dijo ayer el señor que hay que esperar 3 o 4 horas por lo menos para meterse, pero no las tenemos ahora mismo. Ahí en el cartel pone que para notar los resultados del tratamiento tiene que estar por lo menos 10 días y 21 baños. Yo llevo 2, este es el segundo, pero el de ayer fue largo. Me dijo que solo 15 minutos y estuve como media hora. Si me desmayo se camé, ¿eh? ¿Yo? La cabeza por lo menos. Vale. ¿No quieres probarlo? No. ¿No se mete en la cabeza? Voy a intentar. Esto te exfolia los poros. Me voy, ¿eh? ¡Wow, chaval! ¿Lo notas en mi culo? Lo noto, Es súper guapo. Es más guapo. Muy parecido. Este es el tapón que tiene, ¿eh? Es un tubo con una compresa usada, lo pones ahí y no pierde agua. Es el tubo más sano de todo Turquía. Y me ha dicho el señor, el dueño del hotel, me dice, ¿es amiga o novia? Y yo, novia, hombre, porque ayer justo llegamos, estuvimos leyendo reviews y había 2 o 3 muy malas con solo una estrella porque les habían echado tras pedirles el certificado de matrimonio y no lo tenían. Eran parejas incluso con hijos. Me ha preguntado eso, me dice, ¿cuánto tiempo juntos? Y yo, 5 años. Y me dice, ¿casados? Y yo, no, pero ya para el verano que viene ya lo tenemos todo apalabrado. Y ha sonreído así de esa sonrisa que no le ha gustado. En Turquía son mucho más abiertos que en Irak en este sentido, porque en Irak era un canteo, o sea, en Irak sin certificado de matrimonio directamente no te dejaban. Y aquí pues eso, la gente tradicional me han criado con esta cultura de que eso no está bien y pues lo entiendo y lo respeto 100%. Así que no sé si nos pondrán problemas más adelante. Ha dicho que va así. Ya es el segundo que nos lo dice, ¿eh? Empieza a hacer ñiqui ñiqui la suspensión. Pues como aparezca la madre, nos vamos a reír. ¡Uy, oh, Dios, la madre! Pero hay un tipo ahí que me da mala espina, va borrachísimo, ha dicho que se iba, se ha escondido detrás con la moto. Estamos en una zona que no es turística y ella lleva un bikini muy occidental. Mira cómo enciende la moto. Dios. Agárrate.